Dito ba yan, pre? Oo, dyan yun. Dyan lagi nagpupunta yun. Ano pala, yun pala. Gabi-gabi. O, ayan na, sabi ko sa'yo. Ayan yun, sabi ko sa'yo. Ayan eh. Kami ngay. Makakaano na naman tayo. Ina yung dalawa. Ayan, ayan. Gabi-gabi ba nandito to, pre? Oo, ayan, ayan, ayan. Ayan o, ayan mo. Uy, labing-labing. Yun o. Love, love, love. Kailangan ba yung lalaki? Ay na, ayan na, ayan na. Hindi eh. Ano yung tinanggal o? Ayan no. Ayan. Dito pa talaga sila pumipwesto, no? Oo, ayun no, sana all. Wala kasing katao-tao dito eh. Ayun. Malupit tong mga to. Ayun na, ayun. Ayun, Parang ayun, ayun. lalaki. Yung marami. Ayan. May nagtuturo yung lalaki. Ayun na, hinubaran na.